niya. Ay. Give pa. Bye-bye. Bye-bye. Close open. Close open. Close Lahat na yan. open. Ang ganda ng ito yan. Lami. Kunin mo pa. Give pa. Sagay, give pa na. Upper lang daw. Upper lang. Sabi niya, upper. Ay, alin. Alin. Kiss mo na. Sagay, papang, kunin mo, papang. Kunin mo pang, tinapay, pang dali. No. I love you, love.